Ritkoneria Jumapili chitariki 24 cy'umutinyo gatano na kabere umwaka no ibwe kibibere na 22 mwancho murigereria kironkwege na buna ritkoria uria bere ritoera rukigima no kwabere go kwego kya asemero birionsi imiyegeta seni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo muzi yarabana ne chingaki amatwagendete gusuka asobwango kigima iriense ya Kenya goswase obochorio bonene huburo bere go korekana chitariki kyanda cy'umutinyo gatano na gatatu umwaka yoga bwe kibibere na 22 ekero abana siasa bagenderete wesokia na weyakira ekoko ase chinsemo au awaserit kolia lero obo muburia bwa Azimio la Umoja One Kenya kora wana Raila Odinga ababa weyakire ekoko ase orogongo rwa Western chingaki nobo muburia bwa Kenya kwanza kora wa na Dr. William Samoei Ruto baba weyakire ekoko me county ya Kericho na boigo county gose orogongo rwa Usi chingaki chingyo mwancho murigere bonekero yaragirense Eyemo yabono mugoroba ekarongo kwarigania samangana maya asenchira yo wikiranu nyora nabakandra gutubwate asense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube ni gora tonyore wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabogo tweet wetera @Ndizi TV News naboigo utubwate wetera se website yaito www.ndizitv.or.ke ero togendrego kumanyia manke Amayia Ensa Eyemo yo wikiranu erietariane Everline Oser0O nortukubwatira nere kwene kyabuna agoikeira sense mo imanyerero ni gakoro kwa Auta kabana ntwe komoero Kwarganto chake Amayia Ensa Eyemo kurwase kaunti ya Kisii awase umuwaziri w'uburemi ase serikali ya kaunti ya Kisii Esmani Onsarigo abeire kago bakweneke gutoka wechiombe echo cyabete chigosira matukabira etire ase echiburaburu echo cyabete chikweneke wase amagacho ITC memo cyobusongo chingaki umusangirekano bw'abagavana amoneke umbe kyobochori nechimbebe IBC naboigo umusangirekano bw'abaremi konyora magerio ogendreta ase chinsemecho muri keito Mildred Momanyi na bagawikira na sensemeyo na tigatoiwe nara ya yatwarganiretie asenchirere yo wime wiki ya etali tukolia Jumatano nigo abaremi babwate amaigelio igoro yobotugi bwe chombe cha mabere buna kwera omwaziri bw'abaremi Esmani Onsarigo amaigelia yo anachereretwe gatie chiburaburu no bosaria korwa asense Eyemo yabasae ime ya ATC ngo muburukano uri obetali tukoliriria Jumatano ntu abwata abaremi tuare gosomia aliese school yito ATC barenge abarimi barenge Eyemo na 50 twaruse tikorwese chibodi cheito chonsi cha 45 cha Kisii abarimi mba witness ati bakarigereria kara bakorigereria guchegeti kyagare tware gokorero mugutano ito mugundo asegeti kyara konyora twa movie korwaria agricultural resource center a national government injabwate function yororo ya IPC tukabatigera ororo ekarabaga ndere gosomi bakarora abantu abange sana abange obarenga bamurabake bayimugeti kisiramba ali mbali nigo chombe isano na ibere chesirite ase kolende kolengana nonsarigo bachinyorire chonsi naende ekaroko gendoro bagaruriro gitire se nyomberia narorwe ruwe yeretiwe pako ruwe chombe ruguru na kichombe kia sokerete chikagenda ekarutu akorete tukwana naino chombe sabanchi atoborete konyora tutara chinyora lakini ekerego chikoika kuchimara goba chombe isatonji ajite chigatoke se chiarengo muchi abantu bari bamenya tangaria abungoira nelingambi yamono nakobogo chikokiera obotuko buri bwa Jumatano butuko bojigo kiaramisi chombe chinde chikaba report etinge chiarorekanira aria Coca-Cola abantu baito bagatumu bakagenda roro bakanyore chiasoete getiki ya Coca-Cola chiamenyoga tuwe para gotira paka chikachiga soe getiki eria ya Coca-Cola no chiarenge muna chiarenge inye nabo chiakire to no kwana njiare kwana esa unechi nyinge chiarenge nigo buna county abaobisa korwa wizara yo bachakirie obotuki igoro yegakorekyo no bosaria obwo asewa igo Onsarigo aganirie amangana akobekwa emetandao atari nekerengekia gotigwa elio gotekoreta obotoereru ruriria intubune county government ekerege intugia sarigwe bintu bya sarigwe enchiranero assessment yago korwa komanyanga ngakyo bubu bongana
ebinto mbiri bikorikwa bikoreta amang'ana mange atabweneretie amang'ana nda condemn nda tebenga bagusiba minto gake kero mokorika ebinto se social media tigorika ebinto byoborimo na kingo sabera eserikali yito county commissioner abaskari baito ba National Police Service bale kisi abatukia mang'ana DCI na serikali enene koru Nairobi yeso anani masa mang'ana aya gutanga oboke bago bwachakire gusi omweli oye nigo onsaligo abolie abamenyi gochora abarai bokugania kwabo nsegi chitayo bosibwa bachoribwe omwaka oyo kure jigo jagoika kero omonto agenda achora omonto atagete oyo okoira ekerogo abo omogambite twensi eketari egento kebwenete togoitera amanyinga togoitana ginkoripoteri egetaseni kia Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi Mbuya mwana omurike ito Mildred Momanyi asoroboti ororokiranu korwase county ya Kisii to sasa mangana siasa nigo obomo bwa Kenya kwanza korawano yokoiruruke bendera yekirugo kyobura yobonene bwensi wetera sobo mubwo Dr. William Samoei Ruto baba we yakire koko ase chinsemo au iro kuboria bananchi kubabwati aseganga yabo yogocha kubwa asobo chore bonene bwo mwako yega okwo na chinga kekirana imeye county ya Kisii omokonyi bomurai bwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigate babuna asensemo yaye nigarachiko ikerana ase enkwana ya bene yabarwanirira bekirugo kyobura yobonene bwense eyo robeire gokorekana ritko ria Jumanne ewike yega ase atebiruna nigarachiko ikerana erio kwerera ali arachiko gokorera omwana inchi chinga kiaraswe ase abisi chinga kiecho Ruto nigo boigabaga kubagikeria abamerere baye uyo romurai beke amake ODM Raila Amolo Odinga askeda goteba buna nigo batabwati amaya ase abakenya. When you go to vote, vote for where there is a plan so that you can have a job, you can have a future, and you can build your country. Amesema hawezi kuja kwa mjadala kwa sababu hana mpango, hajui atakuja kusema nini, hana mpango. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hiyo debate mimi nitakuwa pale asubuhi na mapema kwa sababu nataka niwaelezee watu wa Kenya ile mpango tuko nayo ya Kenya kwanza, mpango ya vijana, mpango wa wajane, mpango ya kilimo, mpango ya infrastructure, mpango ya matibabu, mpango ya kuzalisha chakula, mpango ya ajira. Hiyo mpango mimi Tuesday nitakuwa pale kwa ile debate kwa sababu wa Kenya wanataka kujua wataenda kupiga kura kwa sababu gani na wanataka ku make informed choices. Omwanchi omurigereria roboti oruo no chikoronyora senchera ere yobekirane karo chirarage chinsaisato abwaso murikyo ito kurwase county ya Kisii Josephat Amisi agenderete gokwariganiria asenchera ere yobekiranu togotikana nayo nigo Amayia Eyemo kurwase nsemo ya Iranya iyo gotoka ase ward ya Kiamukama sebungenya ribari masaba ime county ya Kisii ya twariro mogoko ne yamagega yo mugaka buya Amayia aserieta oribabuga oyo beteka gosirio bugima bwa ye emiaka 5 yaitire abeirega kobera asengendu asegeka kimyaka 5 asengendu ya Nyamache namana nigo batwarira moesa magega yo mwaziri boburendi bwaime Dr. Fred Okengo Matiang'i ko hoswagati na kogaya na engani eyo koirera Amayia komorusia gose konyora chinga kichogo chia komoenia oyo mwabo na nigo baba komorusia asengendu ritkoria rero wase baracho komoenia ase chinseme cho chia Kiamukama yento babere bawakangambia mono gocha somwaziri boburendi Dr. Fred Okengo Matiang'i nabo igo yokorie kirogo kyobo senator ase county ya Kisii Samuel Okemwa. Ayer. Nani? Mwambie. Mwambie.
Mwanchi omuliri bona ina mayanda manene gochiase amateyo magega yomugako yokobera sengendu asegeka kiemiaka 5 nomo ekrabona yaberege gutwara mugoko yogochia komwenia omwamatobo togotikana nayo nigo tokoira nasamanga nage siasa awase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya kora wana Raila Odinga oyokoirukia ebendera yekirgo kyobora yoborene bwense weterase obomo bo baba we yakirekoko ase chinsemo au ase orogongo rua western okwana sensemo ya Nyahururu Raila nigo aliaira yogochwekirania amagendro yechingencho au anna sensemo yechsemi oboremi na boigo obobwenya chinga kibona boria bananchi kwene ko burigereria buyati baba isako ngainwa n'abana siasa bande anene aba mereria abo bwa Azimio la Umoja One Kenya twatunyora roboti rwa senchira yobwagare Omurai wekiama kia ODM Raila Odinga nigaraba bwatani bande bobo mobwa Azimio la Umoja One Kenya irogwe yakire koko asechinsemo au imeyorogongo rwa Central gukwana sensemo ya Nyahururu Raila nigateba bunensemo yoboremi chisemi obochenu na yanda manke na chiwekiranirwa asoborai bwaye wale wakulima wa kahawa wakulima wa vijani chai yale reforms ambayo bwana Monya ameanza itaendelea sasa kwa upande wa ugonjwa tunaleta mpango mpya ya matibabu naitwa Baba Care. Tutaki mtoto yote katika taifa letu alale na njaa. Tuelewana? Chinga kiechoni gaine kyabuna Azimio nebwatemero birio yokoreta monchererio imense ya Kenya na kwanya bananchi gotigana na mangana yoborimo anene korwa ase abamereria babo. Tuko na mpango kambambe ya kubadilisha Kenya. Msisikize propaganda ambayo inaenezwa na wale wengine. Wale ndio wamepaleta Kenya pale iko sahihi. Nere matha karua niga mwakire koko Raila na goteba buna soko bwaterana abakenya nigo baraba saronge anene konyora oboine bwabo. Sababu nikiwa hapo ndani nimekusimamia vilivyo. Na nisimamia Wakenya wote manake hii gari la baba ni la haki kwa kila Mkenya. Karua nigo boigateba buna baraya bange nigo bakoria chira choborimo icho chikoirera amangana yobokurumi kwene kiwa imense ya Kenya. Ahadi ya kutimika ni ya wale watapambana na ufisadi. Ahadi ya mdomo tupu ni ya viongozi wa ufisadi. Omurikyo monena sekiombekia bakorie melemo Francis Atuoli niga mwakire koko Raila na goteba buna abamenyi ba Western nigo bagucha kumusira irioko iralibaga ryoborai. Kazi ya wizi sio kazi. Kazi ya wizi sio kazi. Kuna kwetu Western Kenya na vyama vyote vya wafanyikazi tulipitisha tukasema ya kwamba tutamchagua Raila Amolo Odinga. Peter Kenneth oyobagikiria baria barengete gokora oboibi bwechukura nigateba buna tikerie gento kiengencho Raila kogenda senkwana ya bene yabarwaniriria bekerogo kyoborai wense asikiria goteba buna nere orabwe asobochorio bonene wanaiba kura manake wanajua baba ameshi. Sasa iko haja gani baba aende debate na watu wanataka kuiba? Ensemo ya Nyahururu, Embu, Tharaka-Nithi, Kiharu, Murang'a negatia chiria abaraya bomo bwa Azimio la Umoja One Kenya baba gotarera na kuboria abamenyi bechinseme chyo kubabwatsia aseganga yabo. Koripoti regeta seni Ndizi TV erietariane Everline Oser0O. Chinga kiechio nigo omurugio yomuraibe kiama kia ODM Amayia Odinga abeirega kuboria abakenya kubachora abarai babwate omuganoro mya gosereka Odingia nabo igo amaroro gochiase abakenya yani gaja kwa na sensemo ya Rapogi meye kaunti ya Migori chinga ki abaga kumwakire koko Raila Odinga na kugania abamimechi nseme cyo weso kya sobungekero kirarage kitari gosekero kireke kitari kikyanda cyo mutinyo gatanu na gatatu iro kumusira abega akora nabo igokoreta maunchuririo imense ya Kenya. Can't waste your chances. You can't waste your chances because somebody has given you 20 shillings or 200 shillings. Don't sell your birthright. Don't sell your birthright for
for small things. This is a rare opportunity that we have this year. It is a very rare opportunity to elect leaders of integrity, leaders with ability, and leaders who can work to change. Ekiama kia DAPK nigo kego cha kumusira murwanire bekiro kyobo governor aserieta Dr. Paul Otoma wetrase kiama kia ODM neye magega yoko murusio murwanire bwe kiamekyo asekero gosomurwanire bekiro kyobo governor asensemeyo ya Busia Moses Mulomi bunenchire moyo kumukonyo muraibe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga ochia kwenyorera chikura ase ebirogo abyoburai nangana bani gomo governor Obusia Hospital Jamong abete gagose amukwanirie abeirega kumwariga ni Paul Otoma na wataona ni gobara chekobwatrana anene kwene kia magendro asenseme ya Busia. Mkubwa wa Jamong, huyu ndio kijana ya Raila Odinga mwenyewe. Kijana yake Otoma ni kijana ya Raila Odinga mwenyewe. Amewashikanisha wakafanya handshake mbele ya viongozi wa Western wote. Na leo nina furaha kuja hapa Busia kuwaona wakiwa wamesimama pamoja. Wale hamukuwa Bungoma ukiona hiyo handshake, mungependa muone handshake? Basi hapo makofi kwa nani. Hii ni ngome yake. Hatutaki tu ati tupee baba kura, tunataka tupee baba kura zote ambazo hata mtu akijaribu kupata kwingine tutakuwa tunakompensate na pande hii. Sisi tutarudi kupanga maneno yetu Busia siku 10. Tukizunguka Busia hii siasa itakuwa imekwisha malizika yote. Toko sasa mangana yechsemi nigo mwaziri wechsemi Professor George Magoha aberega kwene kiabuna ya sentunda ya kabere yomurobere bobwagachi webirasi ibya CBC obeire gogo ikirani wabuyabu na ebwenerete ukona chinga kiecho Magoha boigoni gaoro kiro kwegena kwaye buna wikira omoire bo mutienyo yoiga ebirasi byonsi mbichie koba byairire kwagachwa asaborira abanyakonda kwene kiabuna ngobeka baromukia aso kwagache birasi ebyo eriogo cha wikirania omurobere yo asenchira ereyo Ororo. The other contractors who are still a little bit slow, that our end game should be around the end of this month. Let us see if we can complete all the other classrooms, the other 3,000 or so that are left countrywide by the end of the month, so that as we go into election, we have completed our target. Ekiombe getenene tobo chenu imeyensenkima World Health Organization nigo bararirie buna oborwaire bwa monkeypox buna nabwo bwabeiro muchando monene anene ase ensenkima wekabano niga abantu chiribu 15 nemo babere bakonyora oborwaire obokorwa chinse emeronko 5.25 na yankorengana no mutinende bekiombe kyo Tedros Adhanom that has spread around the world rapidly through new modes of transmission about which we understand too little and which meets the criteria in the international health regulations. Assessment is that the risk of monkeypox is moderate globally and in all regions except in the European region where we assess the risk is. Ekiombe kia Center for Disease Control wose CDC kubwatrana nebyombe binde nigo byachakire chanjo yokorwania oburwaire bwa yellow fever imeye county Isiolo awase ababwatani batebire n'abantu bonse besokire eriyo konyora echanje yo. Today we are very lucky that we are going to start this vaccination in our county so that it can spread to the whole of the country. We're very lucky as people from Isiolo. Anything that comes, we are the ones to start. So we lead and the others follow that. Kupigana na hii ugonjwa ni kupata chanjo dhidi ya homa ya manjano. Na hiyo ndio imetuleta hapa. Na tunataka kutoa shukrani kubwa kwa kila mtu na tutoe ujumbe kila familia, kila mtu tuhakikishe kama uko na mtoto hako na miezi 9 na zaidi mpaka ule mzee ama mama wa miaka 60. Na nataka kuhakikishia kwamba chanjo ni nzuri, imepimwa vizuri, haina madhara yote na ukichanjwa hutapata madhara yote.
Mwanchi umurigereria yo negatiari na kwariganiritie Amayia Ensa Eyemo senchera ere yoboikeranu korende ndarasoga korwa se studio ndeto kumanyia buna omuri kyoito korwa se county ya Nyamira job mangi nigo atwariganiritie oroboti rwabene agwaso mwana asereta gifted Zaiden korwa se county ya Nyamira oyore neke wakyogotera abeire kagosokia matera amange nabono ekero atwabato kumutara nigeta kya Ndizi TV nigo ngino mwana oyo asereta Lydia Musomi abagago kwanera ali abereka wetera kumukini omwana oyo chinga kyabwatekewa ekarabona baganirio gose baboririe omwana oyo gosirere gocha kwegendereria ase obuima bwaye muri mutu anene gocha kwegendereria ase kewa kyaye kyogotera amatera yenjiri mwancho muri yo noroboti ngo gotigera ogendere okorobwatia wikaso mweru natwarigane no muri gitkorwa ase county ya Nyamira job mangi korende ngo konyore buna chikoraga chinse sato ayamona nda manke ni chiko yaretera asenchera ere yobekiranu to bose kare iretariane Everline Oser0O no twakwatira nere kwenekia agoikira senseme imanyiriro nigakoro kwa Joshua Auta. Ulikuwa Mungu upo utakuwa milele. Kero yomo asobogima nabwate ekegwa aseseniri nakyo. Kwa jina hilo waliofungwa wafunguliwa. Kwa jina hilo kuna neema. Gifted Zaiden Korwase Wodia Township, West Mogirango constituency, county ya Nyamira oyolene miaka 10 nabwate ekegwa gyogotera amatera yenchiri. Kwa majina ni Gifted Zaiden na niko na talent ya wimbo za Injili. Niko na mama. Ninasoma shule ya Alimo, Nyamira Academy. Nina Zaiden Lydia Musomi nigo amanyete buno mwana ya nabwate ekegwa kero abwate emyaka emeke. Na realize tinga nabwate talent yogotera. Ekero tuabwate service ikanisa tuarenge nibwate chingaki group getego perform ego conduct services igatoka nga Sunday yo yarenge group ya youth na abana bake ekero baegugibaga buna Sunday school kwenda bosigotera no inchenga stukekera nanyorete nga nere oire gibaga ogoteri abana babande. Naomba unitendee leo. Zaiden natoerera buna ogosiru anyorire kurwa somo iboryoye abasani ne sukuru na kukwagalire agendererire ase ekegwa kyaye. Ninashukuru my teacher. Ninashukuru my uncle, my aunts na wale watu wote ambao wamenisupport. Nashukuru pia shule kwa sababu imenisupport kwa challenges. Na nimepitia challenges mbalimbali kama kutafuta subscribers, pesa ya shooting na recording na zingine nyingi. Omunguso anyorete kurwa sabateri bande bagendererire na kukwa mwete omokia wogo chaka gotera amatera aye. Wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa na watch nyimbo. Naona venye watoto wengine wanaimba. Nikakuja nikaingia Sunday school. Sunday school nikasema tajitolea niongoze katika nyimbo. Nika lead nyimbo, nika lead. Alafu na mimi nikasema penye nimefikia na mimi nitaanza kucompose nyimbo. Mara ya kwanza kujaribu ilikuwa vigumu, sikuweza. Alafu nikaambia mamangu, akanipa moyo, akaniambia usikufe moyo. Ndio nikaendelea, finally nikapita. Ntwabato gotarira esukuru agasoma ekoro kwa Alimo Academy asetumerana no mworokia oye okoro kwa Ediga Omari wekerasi keisano nemo. Yes, number 1. Oyo atwerera buna Zaiden no mworoki gwa obwate oboigweri noyo obwate chimbwa chingia
nonyanga gagotera ni gakora buya ase chisemi. Can say that this boy indeed is determined and can go further as much as the singing and praising God is concerned. So as a class, we are proud. As a staff, we are proud, and even as school. Zayden is a good boy. In terms of morals, he's very innocent. I've never heard indiscipline cases concerning Zayden. Ngina natorera buna nanyorete obokongu obonene ukinia omwana oyo kare omoibori oyomo. My mom ankara streama gante binga ekero goteba omwana oyo achake gokora ebintu ebi. Ngaki nanchense narenge ni skuru narenge no mwana ni skuru ari. Manya kubori ne skuru ore ngwakanirwo ore fees omwana oyo ne skuru ari. Nakieko nyarikana ninga ichibesa chikoru omwana oyo acha gokora ebintu byesengenche ebintu ebyo nsipi nechibesa biganetie. Ngatai mama yaya Nyasaye kairo omwana ekewa talent yaya Nyasaye nko igwara chinchera omwana amokorera egasi kulingana na Nyasaye omanya nakorete ki aganetie. Lakini rene Nyasaye no mwegenu well wishers imba supported as a school ba tenenete nanche na ndestiri mbagendete gutenena nanche ngo batebimbia mono. Ase mia baiboli bande bale bunere gutwara oboremu ase obogima. Egento ndanyare gukwana gochia se single mothers na ndenteme gukwanira abantu bonsi abantu mbare bagotorora buna abantu tutaisaini ase society. Otanyare gutene no kwana egente ese bantu bare kwego batanga oinere nkiago tutebi. Lakini rende nantu kitorororo Nyasaye namaitikira omuntu okaba yenga na kikure. Igase single mothers mokumoyo asando siarimo muganeti gokora witira asa abana baino bwechayenga inche bwekati nkonyara ntabwati musacha utigabe Nyasaye nana bakogokonya kora kabantu baminange nandi mutwaro obwamate borobiya Nyasaye nabakogosira onye kuanyare wa identify gose ne talent yera so mwana aibwiko manya no roche toko yenyara siboka koruime yao kwana na bamino baisaransi batebi narore gento getekere igana igaso mwana oyo na kimoroche togokora. Ningependa kuambia wale watoto ambao wako na talent wasiogope kusema kwa sababu itaweza kawainua na mkiamini. Niko na channel huko YouTube ambayo inaitwa Gifted Zayden na the word Zayden is Z-E-Y-D-E-N. Wale ambao wangependa kuona nyimbo zangu wende YouTube wasearch hiyo jina, msubscribe. Kero muntu ase obogima nabwate ekegwa ekinyasaye amusisineti nakyo. Gifted Zayden negati abana babwate talanta nonyanga bare abake ase emyaka. Ase gogo sabago itonkolinga ababwatani abache amo elinde gosira abana bunaba elinde baikirani chindoto chiabo asobogima. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.